Mu masaha y'ijoro, inyeshamba zatangaje yuko zigira zisohoke mu gisagara ca Uvira kugeza uno munsi, ariko kugeza aya masaha tuvugana, mu masaha ya saha 7, nta modoka n'imwe canke nta cerekana na kimwe cerekana yuko inyeshamba zoba zasohotse mu gisagara ca Uvira canke zoba zigomba gusohoka. Ibi vyose turaje tubibabwira uko vyifashe, ariko ngo iritararenga ntawe ritera ingata. Inyeshamba zishobora gusohoka zisunze canke zikinze gahumbezi mu masaha y'ijoro, ariko ubu tukivugana, inyeshamba za AFC M23, inyuma yo gutangaza ko zigira zisohoke mu gisagara ca Uvira, amakuru twagiye turaronka nuko zino nyeshamba zitarasohoka muri kino gisagara. Muri ano makuru turaza kuyaga n'ibijanye n'ibiriko biravugwa na cyane cyane mu gihugu ca Uganda, aho muzi yuko hariho ko haraba amatora nyezina, amatora y'umukuru w'igihugu, aho abariko barahangana ari uwo wahoze atwara cyangwa usanzwe atwara kino gihugu c'Ubuganda, Perezida Yoweri Kaguta Museveni, ndetse na Bobi Wine canke Robert. Abadukurikirana twarababwiye ibijanye n'aba bagabo kandi babiri, byose turaje tubirabire hamwe, ndetse tubabwire n'ingene bamaze kuba batsindana ubu tuvugana, kubera ko bimwe mu byaranze amatora canke bimwe mu vyagize amatora, amanota amwe aza yamaze kuja ahabona mu bice bigiye bitandukanye. Ikaze ni karibu rero mwese mudukurikirana, muze duhuriye mwa kino kiganiro, abari mu Burundi, abari hanze y'u Burundi, abari muri Amerika, Aziya, Europe, Oceani, hose mumve yuko tubaramukije, tubahe n'ikaze muri kino kiganiro. Je mugiye kubana ni Tokodi de Braga. Nkuko nari ntanguye ndebabwira, nuko atakimenyetso na kimwe mu gisagara ca Uvira cerekana yuko inyeshamba z'u Rwanda zoba ziriko zirasohoka muri kino gisagara. Ibi tubivuze inyuma yuko mu masaha y'ijoro inyeshamba zatangaje yuko kuri uno munsi w'igenekerezo rya 16 ziza gusohoka mu buryo bweruye ngaha mu gisagara ca Uvira, aho ndetse bavyanditse mu itangazo canke mu gwete bandikiye secrétaire général wa Union wa plutôt secrétaire général wa ONU, ariwe Antonio Guterres, kugira ngo bashobore kuba bamumenyesha yuko bagiye kuhasohoka, ndetse n'ivyo bagiye barasaba muri rusange. Rero amakuru tumaze kuronka, ndetse mu bo twagiye turabaza basanzwe bari ngaha mu gisagara ca Uvira, nta numwe yatwemereye yuko izi nyeshamba zoba zasohotse mu gisagara ca Uvira, ndetse ngo nta na tentative ngo yerekana yuko zoba zigira zihasoke. Aya namwe mu makuru turiko turakura ku bari mu gisagara ca Uvira, cane cane abakongomani batahunze bakiri ngaha mu gisagara ca Uvira. Ibi vyose ndazi yuko tuzakomeza tubatohoreze uko bimeze, ariko abariko baratwandikira batubaza ati Uvira zoba zasohotse, amakuru dufise kugeza ubu nuko atavyemeza canke atacerekana yuko zino nyeshamba zoba zasohotse. Ariko mu masaha y'ijoro harabonekanye kamyo zitari nyinshi cyane z'abasirikare zabonekanye ziriko zirasohoka mu gisagara ca Uvira. Ntitwoca tuza twemeze ngo n'abasirikare ngo ba M23 bariko barasohoka muri kino gisagara, no ahubwo nuko tuza gukomeza kubitega amaso, maze turabire hamwe uko ibintu bimeze. Tuzakomeza gutohoza, tugende ko runono mpaka turose amakuru y'ukuri, ariko nuko inyeshamba zikiri muri Uvira nkuko tubikesha abasanzwe bari muri kino gisagara. Ibi vyose nobabwire ko ari inkuru y'iseri canke ari inkuru ifise ama episode tuza kuguma tubatohoreza buri mwanya, kugira ngo inkuru turose duce tuyibazanira, inkuru turose tuyibazanire. Ariko mu Minembwe, novuga yuko mu Minembwe hoho aheza ni mwijuru, tuzohurirayo abagenzi. Niyo ndirimbo iri mu kanwa k'Abanyamurenge, bakomeza kuhaburira bikomeye. Ibi nari nabibabwiye mu kiganiro nari mpejeje kubahereza, ndababwira uburyo abari mu Minembwe, na cyane cyane abasirikare batwigwaneho, bariko barapfa nk'abana b'inyoni. Birababaje cyane, birababaje kabisa impfu bariko barapfa. Wazalendo iriko irabica, ibishe nabi, iriko irabamenagura imitwe kabisa. Novuga yuko ari ibintu bishisha no kuraba, nubwo umuntu yampaye video, yampaye amafoto, kubera ko ubu hashobora kuba hari discipline yo kudasambaza ivyavuye ku mirongo y'urugamba. Umuzalendo twavuganye. Yari yibereye hariya mu misozi miremire, yashoboye kumpa amafoto, maze ayampa mu buryo buri unique kugira ngo sinshobore kuyasangiza abandi. Yambwiye ati: "Ariko witegure, ndaza kuba ndaguha buri kimwe ari opération nitwayirangiza." Arambwira neza ko bahagaze neza kandi ibintu biriko biragenda neza, aduyi bariko baramwivugana za Point Zéro n'ahandi henshi. Ntorinda kubabwira, mwumve yuko aduyi ariko aramererwa nabi. Oh, aduyi wese yifatikanye n'inyeshamba z'u Rwanda kabisa ari kwicuza impamvu yifatikanije n'izi nyeshamba kuva mu gihugu cy'u Rwanda. Yes, dusimbire mu gihugu kibanyi ca Uganda, naho hari vyinshi biriko birahavugwa. Muri Uganda, mu masaha y'ijoro, abenshi mwaraye mubonye amwe mu manota yari amaze kuba aja ahabona y'ingene bimeze ncicene y'ibiharuro vy'imfatakibanza vyaraye bishizwe ahabona n'umugwi ujeje amatora hariya mu gihugu c'Ubuganda, aho mu kibanza ca mbere haza Museveni, Joel Kaguta Museveni, ku manota canke ku majwi angana na 61 n'ibice vyinshi kwijana, hagakurikira Bobi Wine ku majwi 33, 33 n'ibice n'uduce tudaharurika kwijana, hama abandi bose bakaza inyuma. Ariko ibiharuro biriko biraguma biza, biguma biza, aho kugeza ubu tuvugana hari n'ibindi biharuro novuga yuko vyamaze kuba bija ahabona, ndetse ibinyegezwa vyari bikiri vyinshi mu matora yo muri Uganda, aho Perezida Yoweri Kaguta Museveni ariwe akiri imbere ya Bobi Wine bahanganye ngaha ku rubuga rwa politike mu gihugu c'Ubuganda, kubera ko urabona Museveni 61.7%, mu gihe Bobi Wine afise 33.64%. Bisigura yuko mu bibanza vy'itora vyagera ku 133 gusa nivyo vyari bimaze kuba bitangaza ivyavuye mu matora, naho hakaba hatoreye abantu bangana n'50,739. Aya majwi yose akaba yavuye mwaba mugabo biraboneka neza yuko Museveni mu bice vyari bimaze kubonekana yari yamaze kuba yenurira uno bahanganye, Robert canke Bobi Wine. Ubu tuvugana naho ati bimeze gute? Ndabizi yuko hamaze gutangazwa vyinshi ku bijanye n'aya matora. Nagira ndababwire uko ubu tuvugana ibintu vyifashe, amakuru agezweho y'ibijanye n'amatora mu gihugu ca Uganda. Mbega bimeze gute? Ninde ari imbere y'uwundi? Bimeze gute? Amakuru agezweho nuko amakuru yashizwe hanze na komisiyo y'amatora muri Uganda muri iki gitondo cuno munsi wa gatatu, wa gatanu plutôt, aragaragaza ko Yoweri Museveni Kaguta ari imbere cyane ya Bobi Wine canke ya Robert, bivanye n'ama pourcentage bagiye bararushana mu gatondo kuno munsi. Tufatiye ku biharuro vyatangajwe, nuko uwaje imbere cyane ari Yoweri Kaguta Museveni ku bice vyinshi cyane n'amanota menshi cyane, ku bice 76%, mu gihe Bobi Wine wewe yari amaze kuba aharugwa canke amaze kuboneka yuko afise ibice 20%. Ni ukuvuga yuko amajwi yose amaze guharugwa angana n'ibice 40%, bisigura yuko hari ibindi bice bigera kuri 55% bisigaje guharurwa kugira ngo bashobore kugira ico twokwita taux annuel. Ubu tuvugana ibice 45% nivyo bimaze gutanga ama résultats y'amatora canke y'abatoye, kubaho havu byabonetse neza yuko Museveni nyamba atabusuma burimwo yashoboye kwenurira uyu Bobi Wine. Ni mu gihe ibi bintu bikomeza guca, Museveni w'imyaka 81 ariko agomba kwegukana manda igira iyindi nyamba atari y'umunani nk'umukuru w'igihugu ca Uganda. Nuko muri Uganda vyifashe. Ahandi n'ahandi twagiye turahasha tubabwira ingene vyifashe muri rusange, ariko reka mu nkundire ndabashimire cyane, ndanabasezere mwebwe mwese mukomeza kubana natwe mu biganiro n'amakuru tubashikiriza. Ndizera cyane yuko twongera guhura mu bindi biganiro, ariko imbere ko tugenda, making sure ko wamaze kuba ukora subscribe kuri BM4 na BM4 Plus kugira ngo amakuru atangure abashikire ata kibazo na kimwe kibayemwo, ndetse turaza gukomeza kubana mu biganiro n'amakuru tuza gukomeza kubatohoreza. Aha na hariya, na cyane cyane imirongo y'urugamba. Turaza kugumiza ijisho cyane ngaha mu gisagara ca Buvira canke ca Ville d'Uvira, kugira ngo turabe yuko zino nyeshamba zashoboye kuba zihasohoka.